Whew, we got another. Got another S. 1104. Whew. Allez, va essayer le klaxon de main. On va essayer le klaxonnement de la locomotive. Hey, c'est time marchandise. Meek. Time marchandise meek. Se dirige vers l'ouest. Se dirige en direction vers l'ouest. On va essayer les wagons premiers. Ce wagon-là ont une trappe sur le toit. Le blé est transféré dedans. Le blé est chargé. Elle est grosse trappe en dessous. En dessous qui laisse sortir et vider les wagons. Et voici les wagons de BNSF. J'adore les services ferroviaires de Canadien National et Canadien Pacifique. Ces chemins de fer me font beaucoup de plaisir. Et voici ma dernière visite chez Beria avec mon ami Kevin Leach. Restez à l'écoute pour la prochaine vidéo. Je vous verrai tout de suite.